Bismillah ma sya Allah, bismillah ma sya Allah, bismillah ma sya Allah. Wa ma lam yasha' lam yakun, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina, علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال, oleh yang demikian fahamilah wahai orang-orang mukmin, bahawa seseorang yang menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala ketika ditimpa bala dan qadar, sesungguhnya Tuhan itu menolongnya. Hah? Surat berapa? Nah, cakap kuat-kuat sikit. Di mana? Okey. Walid baca lah kau sudah, ha? Kau pelan, suara kena kuat sikit bah. Jangan kau mangut-mangut suara tu kah. Walid, sila Walid, sila. Telur ada ke telur? Telur ada. Okay. Wa ba'du qala, demikian juga Islamnya zahir dan batin. Pada zahirnya dia menurut suruhan Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya, manakala pada batinnya dia tidak pernah melawan qadar dan bersabar terhadap balanya. Seolah-olah Islam itu rupa dan menyerahkan sekalian pekerjaannya itu rohnya. Orang yang sedemikian adalah seorang yang menyerahkan nafsunya kepada Allah Subhanahu wa taala dan redha kepada qada'nya. Seseorang yang mengaku dirinya Islam dituntut agar menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala, Tuhannya. Katakan kepadanya, Anda buktikan jika Anda adalah orang yang sebenar. Sebagaimana Nabi Allah Ibrahim ketika Tuhan berfirman kepadanya, Islamlah olehmu, katanya Islam aku bagi Tuhan Rabbul Alamin. Sewaktu beliau dimasukkan oleh kafir Namrud ke dalam manjanik untuk melontarkannya ke dalam api, malaikat di langit bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala dengan berkata, wahai Tuhan kami, inilah dia kekasihmu Ibrahim yang ditimpa bala dan engkau sendiri sudah maklum tentangnya. Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, pergilah kepadanya wahai Jibril, jika dia meminta bantuan kepadamu maka engkau tolonglah dia, jika tidak aku sendiri yang akan menolongnya. Mentelah lagi dia kekasihku. Lalu Jibril pun datang menemui Nabi Allah Ibrahim AS dalam keadaan sudah terlontar ke dalam bahang api itu. Kata Sayyidina Jibril AS kepadanya, adakah anda mempunyai apa-apa hajat? Beliau menjawab, aku tidak mempunyai apa-apa hajat kepadamu. Hanya aku berhajat kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja, Tuhanku. Kemudian Sayyidina Jibril alaihissalam berkata kepadanya,
Anda meminta dengan Tuhan Anda. Maka jawab Nabi Allah Ibrahim, dia terkaya daripada permintaanku, karena dia sudah pun mengetahui hal aku. Tegasnya, Nabi Allah Ibrahim tidak meminta pertolongan kepada yang lain selain Allah Subhanahu wa taala. Ini kerana dia telah menyerahkan kepada hukum Allah Subhanahu wa taala, lantaran dia berasa cukup dan memadai dengan tadbir Allah Subhanahu wa taala untuknya. Malahan dia terkaya daripada tadbir dirinya sendiri, karena beliau sedar betapa sayangnya Allah Subhanahu wa taala kepadanya. Oleh sebab itulah Allah Subhanahu wa taala memujinya sebagaimana firman-Nya, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa Ibrahim alladzi waffa. Artinya, dan Ibrahim itu orang yang menyempurnakan janji. Ada ulama mengatakan Sayyidina Ibrahim mengasingkan makanannya untuk orang yang datang menemuinya, menyerahkan anaknya Ismail untuk disembelih, dan menyerahkan badannya kepada api. Ketika Sayyidina Ibrahim enggan meminta bantuan kepada Sayyidina Jibril alaihissalam, lalu Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Anbiya ayat 69. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Artinya, hai api, menjadi sejuklah dan selamat atas Ibrahim. Surah Anbiya, Al-Anbiya ayat 69. Maka api itu pun padam. Jika Allah Subhanahu wa taala tidak berfirman wa salaman, pasti Sayyidina Ibrahim binasa daripada sejuk. Ada ulama berkata, Allah Subhanahu wa taala menghampiri hati Sayyidina Ibrahim dengan nur redha dan kasihnya Allah Subhanahu wa taala kepada Sayyidina Ibrahim. Senang sahaja Sayyidina Ibrahim menyerahkan dirinya kepadanya dan menyelamatkan hatinya daripada melihat pertolongan makhluk. Jadi, api itu tidak akan menjadi sejuk dan menyelamatkannya, kecuali hatinya bertawakal dan menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey. Kita sedang berbincang tentang memahami bala, memahami bala, bencana, musibah yang boleh menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi Walid sempat berfikir-fikir, belajar dulu. Boleh juga kita menyebutkan kita belajar untuk positif, ya. Belajar untuk positif terhadap bala, bencana ataupun musibah yang menimpa kita. Itu bahasa agak baru itu. Kalau bahasa lama itu mungkin kita susah faham, ya. Belajar untuk positif, ya, terhadap bala, bencana, musibah. Belajar untuk positif. Nanti dalam huraiannya adalah belajar menerima, belajar untuk positif. Kenapa ya kita belajar sudah itu? Kita bincang sudah. Kerana bala, bencana, musibah ini, ketiga-tiganya ini boleh menghubungkan kita, diri kita, ya, boleh menghubungkan diri. Sebut diri itu lebih lengkap rohaniah dan jasmaniah. Menghubungkan diri kita dengan Allah. Nah, kita sedang bincang tentang itu.
Nah, boleh top up maklumatnya saja. Dan nanti bagaimana pandangan, bagaimana fahaman, bagaimana pengalaman yang kita lalui terhadap bala, bencana, musibah menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang akan berlaku, ya. Bagaimana pandangan, bermula dengan pandangan kita. Kemudian pengalaman itu akan berubah menjadi fahaman, bagaimana fahaman kita. Ya kan? Dan nantinya jadi pengalaman. Jadi kita ada pengalaman berdepan dengan bala. Kita ada pengalaman berdepan dengan bencana. Kita ada pengalaman berdepan dengan musibah sepanjang hidup kita. Betul kan, Jul kan? Kau pernah kena rotan kah? Nah, itu musibah kan? Nah, ada pengalaman sudah. Betul kan? Nah, jadi kena rotan itu sebagai pengalaman. Di sana ada fahaman. Fahamannya, aku betul atau aku salah, gitu kan? Tidak mungkin aku salah. Tidak mungkin aku betul. Ya. Karena aku di rotan, tidak mungkin aku betul, gitu kan? Nah, mungkin karena aku bersalah. Nah, itu fahaman. Jelas kan? Nah, pandangan, di sana ada pandangan. Kau sendiri memberi pandangan, gitu kan? Nah, kenapa kau kena rotan, Jul? Kena salah kan? Nah, itu pandanganmu. Betul. Nah, dari pandangan itu menjadi fahaman. Kau faham. Jadi kau pun tidak memberontak kan? Nah, aku salah sudah. Jadi aku kena rotan. Mau berontak buat apa? Betul kan? Nah, dan itu menjadi pengalamanmu. Nanti kau cakap dengan anakmu, kau jangan buat begitu. Nanti aku rotan. Dulu atukmu rotan aku. Nah, begitu pengalaman kau cerita. Betul? Nah, begitu keadaannya. Oke? Jadi itu sisi sisi berfikir ya. Tentang, nah, boleh tidak tahu, boleh tulis semula supaya kamu orang ingat. Nah, kita bercakap sudah tentang akal ya, perkembangan akal nanti jadi pemikiran, nanti jadi pengalaman. Oke? Hati nanti jadi perasaan, nanti jadi fahaman. Oke? Tingkah laku nanti jadi amalan, nanti jadi apa? Pengalaman. Nah, boleh sedang bercakap ini tadi ya. Nah, coba faham. Coba fahami strukturnya, coba fahami keadaannya. Ya. Hah? Oh, pandangan silap. Kau diam saja. Aku ini sakit gusi, kau tahu kah? Aku tulis macam-macam nanti. Tertelan gigi sudah ini hari. Pandangannya. Oke. Nah, jadi kita sedang bercakap tentang positif terhadap bala, bencana, musibah. Nah, terserah kita, ya. Ini keadaan-keadaan. Yang kita maksudkan di sini, bagaimana pandangan kita terhadap hal ini. Kemudian bagaimana fahaman kita terhadap hal ini. Kemudian pengalaman kita terhadap hal ini. Nah, itu. Nah, jadi kalau berbanding Walid dengan kamu orang, Walid banyak pengalaman. Salah, silap, begitu, begini, macam. Ya. Nah, pengalaman itu dari sudut fahamnya, dari sudut fahamannya, Walid boleh membezakan mana baik, mana buruk, mana betul, mana tidak betul. Faham nggak? Nah, itu keadaannya. Dan fahaman itu tercetus daripada pandangan kita sendiri, betul kan? Nah, kita mempunyai pandangan. Setiap orang mempunyai pandangan. Nah, pandangan itu terhasil daripada ilmu yang benar atau kosong. Betul kan? Nah, kalau pandangan itu terhasil daripada ilmu yang benar, nanti akan mencetuskan faham yang benar.
faham yang benar akan meninggalkan kepada kita pengalaman yang benar. Betul kan? Faham kah? Nah begitu. Sama saja ketika kita berdepan dengan apa yang namanya musibah, bala, bencana. Tinggal lagi apabila kita menyebut tentang kita sedang belajar untuk positif, begitu kan? Nah, jadi dengan sendirinya positif dari sudut pandangan, positif dari sudut fahaman, positif dari sudut pengalaman. Nah itu. Jelas ya, Misi? Nah, Walid positif dari sudut pengalaman. Walid kena rotan, kena itu, kena ini. Nah, sekarang Walid positif saja, Pak. Itu sesuatu yang sangat baik. Paham tak? Jika tidak di rotan, jika Walid tidak kena rotan, jika Walid tidak kena pukul, jika Walid tidak kena begitu, begini, nah Walid pun tidak akan berada di depan kamu orang begini, Pak. Paham tak? Nah, contoh. Jelas, Mimi? Okey. Jadi berdasarkan kepada penjelasan tambahannya terhadap topik yang sedang kita bincangkan. Nah, kita sedang membincangkan tentang, nah kalau berdasarkan kepada teks kita sedang berbincang tentang poin ketiga. Kan? Poin ketiga berkaitan dengan kisahnya siapa ni? Kisahnya Nabi Nuh alaihissalam. Ya kan? Kisahnya Nabi Nuh alaihissalam dengan poin utamanya adalah di antara qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala dengan akal. Itu kan? Nah, jadi apabila datang perintah Allah Subhanahu wa taala yang sepatutnya isteri Nabi Nuh, anak Nabi Nuh alaihissalam dan umatnya pada ketika itu mengikut Nabi Nuh alaihissalam, bukan mengikut akal. Betul kan? Nah. Jadi anaknya Nabi Nuh, istrinya Nabi Nuh dan umatnya Nabi Nuh yang engkar kemudiannya ditimpa bala bencana. Betul. Nah. Jadi dalam pandangan ilmiah mereka ditimpa bala bencana kerana apa ya? Kerana mereka mengikut akal. Mengikut akal mereka, paham tak? Nah itu. Ya, mereka ditimpa dengan bencana kerana mereka mengikut akal mereka. Ataupun boleh saja kita sebut, kalau istilah di kitab kita adalah apa istilah? Janganlah kamu kembali ke gunung akal, itu kan? Nah, jadi istilah di kitab kita itu, nah istilah kita adalah membesarkan akal, mengagungkan akal, gitu kan? Nah itu. Jadi kalau berdasarkan kepada faktanya kisah Nabi Nuh ini, apa ya? Qada, qadar, takdir. Takdir apapun ya. Nah, bergantung kepada Allah. Istilahnya bergantung dengan makna nanti tawakal dan sebagainya kepada Allah. Begitu maksudnya, ya. Jangan kepada akal. Nah, ini isu yang pelajaran yang kita kutip daripada kisahnya Nabi Nuh alaihissalam, ya, terkait dengan topik yang sedang kita bincangkan. Okey. Jadi daripada peristiwa ataupun kisahnya anak Nabi Nuh alaihissalam, nah musannif mendatangkan kepada kita 3 hal. Ya, musannif mendatangkan kepada kita 3 hal. Apabila kita berdepan dengan musibah, apabila kita berdepan dengan bala, bencana atau musibah. Ya. Nah, jadi dikatakan di sana pertama berpegang teguh dengan Allah Subhanahu wa taala.
Ya, ketika kita berdepan dengan bala bencana, musibah, apa yang kita sebut tadi? Bala, bencana, musibah, gitu kan? Nah, jadi kita perlu berpegang teguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya bukan? Yang pertama, jangan bergantung dengan akal. Itu yang pertama kan? Yang kedua, berpegang teguh dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang ketiga, bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini pengajaran. Ini adalah metode, ya. Ini adalah metode supaya apabila kita berdepan dengan bala, bencana, musibah, tidak merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidak mencampakkan kita ke dalam kebinasaan, ya, kerana bercanggah dengan qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sekurang-kurangnya. Okey. Jadi keterkaitan yang sedang kita bincang adalah Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ini hambanya. Itu keterkaitan yang kita sedang bincang. Sebelum kita sambung, ya, nanti kelang kabut kita sambung. Nah, apabila kita menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala, kita dirujukkan dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana dikatakan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah diberi pilihan menjadi nabi dan raja atau menjadi nabi dan hamba. Nah, ternyata baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam seorang yang cerdas, cerdik, bahkan dia dipimpin oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia memilih untuk menjadi nabi dan hamba. Jelas, ya? Nah, kenapa Nabi tidak memilih menjadi nabi dan raja? Kenapa beliau memilih menjadi nabi dan hamba? Nah, jawapannya karena baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beriman dengan surah Az-Zariyat ayat 56. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam beriman dengan surah Az-Zariyat ayat 56. Apa ayatnya? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya. Dengan maksud tiadalah aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, menjadikan jin dan manusia melainkan supaya mereka menyembahku, yakni berbuat ibadat. Nah, Nabi SAW beriman dengan ayat itu. Dan kita yang menjadi umat juga perlu beriman dengan ayat itu, betul? Nah, kita bukan dijadikan untuk jadi raja, untuk jadi hebat begitu begini. Kita dijadikan untuk menjadi hamba kepada Allah SWT. Kita dijadikan untuk beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu jelas faktanya. Ya. Beribadat, nah itu istilah kerohaniannya adalah perhubungan. Jelas, Jul? Beribadat, ingat ya. Ini maklumat tambahan. Nah, kita berkembang, ya. Beribadat itu istilah fiqhnya. Istilah kerohaniannya dengan makna perhubungan, membina perhubungan, kan? Itu beribadat. Nah, ada lagi satu perkataan daripada ibadat juga, bah. Nah, itulah yang dipanggil kehambaan, ubudiyah, kehambaan. Nah, daripada perkataan liya'budun di sini, ya, liya'budun. Nah, daripada perkataan liya'budun, perkataannya liya'budun, liya'budun. Boleh tulis Rumi, ya, liya'budun. Nah, liya'budun, itu perkataan Arab dengan makna dua makna. Satu, ibadat, itu makna pertama. Makna kedua adalah kehambaan. Nah, jadi kita ada dua makna untuk melihat perkataan liya'budun. Baginda Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya, sudah tentu arif. Sudah tentu beliau adalah seorang yang arif. Nah, baginda memahami
bahawa makna liya'budun di situ pertama adalah ibadah, kedua adalah kehambaan itu sendiri. Ya kan? Nah, di mana nilainya ibadah jika tidak ada nilai kehambaan? Faham tak? Jadi ibadah itu menjadi bernilai apabila di sana berdiri kehambaan. Faham tak? Faham tak apa nama ni, Lina? Ya kan? No, kau ibadah, kau merasakan, kau rasa melakukan ibadah, tetapi kau tidak mempunyai nilai kehambaan. Nah, maka ketika itu ibadahmu tidak menjadi ibadah. Sekalipun kau nampak macam ibadah saja, betul kan? Nah, kau pergi umrah apa? Memaknakan dengan apa? Kalau tidak ibadah kan? Nah, jadi semua orang begitu. Nah, orang-orang kerohanian melihat dari sudut kehambaan. Ya. Ahli ilmu, bukan orang kerohanian saja. Ahli ilmu, mereka melihat dari sudut kehambaan. Sebab itu, ya, ahli-ahli ilmu berpandangan, ya, boleh tulis. Ini selesai sudah. Ahli-ahli ilmu berpandangan, kehambaan dulu, baru ibadah. Ya. Ahli ilmu berpandangan, kehambaan dulu. Kehambaan. Atau istilahnya ubudiyah. Ya. Nah, ini dulu, kemudian baru ibadah. Nah, itu perbezaan. Pandangan ahli ilmu boleh disebutkan. Nah, apalagi pandangan itu jika disandarkan kepada kerohanian. Ya, pandangan ahli-ahli kerohanian, nah lebih-lebih lagi. Jelas sendiri. Nah, disitulah yang Walid katakan tadi. Para ulama kita mengatakan bahawa kehambaan dulu baru ibadah. Ya, ketika ibadah didahulukan dalam keadaan tidak mempunyai kehambaan, nah itu nifak. Ditakuti, dimimbangi, ada kenifakan, ada nifak di dalam diri kita. Nah, kehambaan itulah nanti, ya, kehambaan itulah nanti berkembang secara ilmunya, berkembang. Bagaimana berkembang? Ya, secara ilmunya nanti berkembang menjadi dua. Satu, hubungan. Ya. Nah, yang kedua, perhubungan. Okey. Kemudian setelah berkembang, nah nanti barulah ibadah itu berlaku dengan hubungan dan ibadah itu berlaku dengan perhubungan. Nah, baru sempurna di situ. Ya. Nah, dari sini barulah datang kesempurnaan. Sempurna ibadah. Kau punya nota kecil saja, Mimi. Ha? Itu saja nota kau. Jangan, nanti mata kau rusak saja. Kena bagi tahu dia nota besar-besar sini, kecil kan, Mimi. Dah tulis kecil-kecil. Lepas tu nota pun kecil, nanti mata kau rusak, tahu kan, Mimi? Orang mata 2, kau mata 4. Ha? Okey. Nah, jadi kita dapat sudah ya kesimpulan-kesimpulan daripada asasul usul. Nah, sekarang kita simpul saja itu. Nah, jadi kita balik kepada persoalan pertama, hamba, ya. Dalam ayat Allah SWT di muka surat 27 sana, subhanalladzi asra bi 'abdihi. Nah, itu hamba. Ya. Nah, kerana Nabi SAW kemudiannya memilih
untuk menjadi nabi serta hamba. Kenapa beliau memilih menjadi nabi serta hamba? Nah, kita jawab sudah sekarang. Faham tak? Nah. Kerana baginda Nabi SAW beriman dengan Al-Quran surah Az-Zariyat ayat 56. Nah, jadi secara ilmu kita sebut begitu ya. Nanti pandangan terbuka saja kita. Okey? Nah, Nabi memilih untuk menjadi Nabi dan hamba kerana apa? Kerana Nabi memahami ayatnya Allah SWT. Dan kita juga dituntut memahami ayat ini ya. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tidaklah, kata Allah, aku jadikan jin dan manusia, melainkan supaya mereka menyembahku. Yakni berbuat ibadah. Nah, boleh tulis sudah di sana. Ada dua bentuk ya. Liya'budun itu ada dua maknanya. Jangan silap itu. Satu makna ibadah betul, sembahyang, puasa, zakat, haji, yang wajib, yang sunat dan sebagainya, yang haram ditinggalkan. Nah, itu satu. Dan satu lagi adalah kehambaan. Nah, kehambaan itu apa maknanya, Mizi? Kasih tahu orang-orang semua ni. Nah, kau jangan bikin malu, bah. Kami malu saja kan orang laki-laki ni tahu. Tidak ada orang yang tidak tahu, melainkan kau seorang kalau kau tidak kasih tahu. Semua tahu semua kan, semua kita tahu. Orang perempuan saja tidak tahu. Tembang saja lebih orang perempuan ini. Kau jangan kasih malu, bah. Kau angkat sudah tu. Up sudah. Nah, kau jangan bikin malu, Mizi. Kehambaan itu apa maknanya? Ubudiyah, bahasa Arab ubudiyah kan? Nah, ubudiyah itu apa maknanya? Kehambaan, ubudiyah diterjemahkan kehambaan itu apa maknanya? Kutanya macam-macam. Kadang kutanya ubudiyah, kadang kutanya kehambaan. Benda yang satu saja. Kau tidak tahu kan, Fas kan? Kau tidak tahu kan? Kami tahu tak? Susun ayat, bah, susun, bah. Ini mau susun ayat. Minum air dulu, bah. Aku sakit gusi ni. Tangkap mata, Dia kacau mata ni. Mata. Macam ada ulat dalam mata, tahu tak? Tak ada nak lega nak pergi cabut, saya janji kan? Saya janji kan? Hari ni Allah cabut gigi saya. Telan masuk dalam perut. Ui. Takut dicucuk perut, tembus perut. Mizi. Kau jangan kasih malu, bah. Nah, ada maknanya kan? Jangan kau pandai sebut kehambaan, kau tidak tahu makna. Jangan kau pandai sebut ubudiyah, kau tidak tahu makna. Itu sama saja levelnya dengan orang jahil. Tahu kah? Tun Madi saja. Pejuang. No, itu kau merepek, bang. Itulah aku bilang, kasih malu sudah. Kau angkat naik, kau kasih malu. Itu pencerahan, kau tahu ke pencerahan. Ketika kau memberikan pencerahan, aku boleh pakai makna itu. Ya. Nah, ketika kita bercakap dalam konteks kita, kita perlukan makna dasarnya. Sebelum ada pencerahan, perlu ada makna dasarnya, betul? Jadi makna dasar yang kutanya itu. Pencerahan ketika kau jadi ustaz nanti, kau bagi pencerahan. Berapa lori kau mau kasih pencerahan, itu terserah kau saja. Rantau, kasih selamat keadaan, bah. Mizi bikin malu sudah. Nah, mesti ada kehambaannya makna apa? Keterikatan itu betul sudah.
Iya. Hmm? Hmm. Sekurang-kurangnya, walaupun rantau itu merepek-repek sudah, ya, tapi sekurang-kurangnya ada betul sudah itu, ya. Jangan kamu orang tergagap-gagap pada situ. Itu hal yang paling penting. Kamu orang tahukah? Kau jadi hamba sampai kau tidak tahu kau hamba. Kau jadi manusia sampai kau tidak tahu kau manusia dan hamba. Nah, itu lebih buruk keadaannya, kan? Faham tak? Kambing itu pun mereka tahu bahwa mereka adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Dalam masa yang sama mereka tahu mereka kambing. Betul kan? Kalau kambing itu tidak tahu mereka kambing, dia mau tidur dengan kau, Fas. Kau tahukah? Kau main-main dia pula, kan? Pegang, main-main. Apa namanya? Kalau dia meninggal sudah. Siapa namanya? Nah, aku pun tidak tahu bah. Orang yang namakan dia, kan? Nah, kau main-main dukung-dukung dia. Kau masuk tidur di dalam, dia di sana teriak-teriak, bah. Fas, aku mau tidur, Fas. Aku mau susu, Fas. Macam mana? Nah, kerana dia tahu dia kambing. Betul kan? Nah, dalam masa yang sama, sesungguhnya dia tahu bahawa dia adalah hamba. Faham tak? Nah, kita yang menjadi manusia, tidak tahu kita manusia dan tidak tahu kita hamba. Buruk, kan? Faham tak, Mizi? Sangat buruk, bah. Jelas, ya? Nah, justru memahami kehambaan itu penting. Nah, boleh sebut dari awal lagi. Asasul usul itu adalah perkara-perkara penting. Bukan saja terkait ilmu tentang kita, bahkan terkait dengan apa yang kita mau pelajari. Nah, sekarang kamu orang nampak sudah. Tahukah? Nah, di luar sana, pondok-pondok sana dia orang minta, bah. Baru ni dia orang telefon minta. Minta silibus bilangnya. Mana kita ada silibus? Silibus di sini saja. Nah, itulah kelebihannya. Faham ke? Betul? Okey. Jadi, ingat ya, perkara-perkara yang perlu diingat, nah kita perlu ingat sampai bila-bila. Jelas. Apa kehambaan, kita cakap sudah. Kalau kita tidak cakap kehambaan, kita sebut ubudiyah. Nah, itu istilah kita. Istilah yang paling mendasar, gitu kan? Ubudiyah, uluhiyah, rububiyah, gitu kan? Semuanya kita sebut sudah. Okey. Jadi, kita bercakap tentang apa tadi? Bercakap tentang liya'budun. Liya'budun itu ada dua hal. Satu dipanggil ibadah. Itu terkait dengan perhubungan istilah kita, ya. Perhubungan. Dan satu dipanggil kehambaan. Nah, kehambaan itu berada dalam hubungan, ya, antara diri kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey? Jelas sudah. Okey. Jadi kata musannif rahimahullah taala sebagai sambungannya, kita bercakap sudah tentang ibadat yang zahir itu seseorang itu menyatakan kepadanya, menyatakan apa ditulis di sana? Apa dhabitnya? Ya kan? Menyatakan, nah kita sebutkan di sana kehambaan jasmania. Kenapa kehambaan jasmania? Tingkah laku kita, kan? Nah, di sana membabitkan tingkah laku kita. Kau perlu sembahyang, kau perlu puasa, ya, kau perlu zakat, kau perlu mengerjakan haji jika kau punya kemampuan. Man istata'ata ilaihi sabila. Kau tidak boleh mengingkarinya, begitu kan? Nah, kemudian kita sebutkan dan ruhnya itu apa? Kehambaan rohaniah, gitu kan? Nah, kita pakai istilah kehambaan itu. Pada dasarnya kita tidak pakai pun tidak apa sudah, kan? Paham sudah kita. Nah, tapi mungkin kamu orang nanti mau mengajar orang lain. Nah, istilah itu kita guna pakai terus. Kehambaan rohaniahnya itu, ya. Nah, apa kehambaan rohaniahnya itu? Meninggalkan ikhtiar kamu tanpa melawan qadar, ya, meninggalkan ikhtiar kamu tanpa melawan qadar, katanya. Nah, maksud mudahnya adalah meninggalkan tingkah laku menentang qadar.
Allah SWT. Kita jarang baca satu ya. Kita baca 3 sekali kan. Nah, meninggalkan tingkah laku menentang qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu. Nah, bagaimana meninggalkan tingkah laku menentang qada, qadar, takdir? Nah, antaranya adalah mengeluh. Sebab itu ada hadis Nabi SAW melarang kita daripada mengeluh, walaupun larangannya itu tidak bersifat muhkamat. Ya, tidak bersifat muhkamat, artinya tidak bersifat hukum. Nabi melarang kita daripada mengeluh. Tahukah mengeluh? Mengeluh itu apa? Mengeluh itu apa, Pak? Ha? Tahukah mengeluh? Ha? Mengeluh itu apa, Ma? Mengeluh. Jadi impression, jangan impression lah, memanifestasikan, menzahirkan ketidakpuasan hati lazimnya dengan suara. Itu panggil mengeluh. Ya, nah, tengok Kamus Dewan itu kalau aku salah. Boleh tak panggil? Itu dipanggil mengeluh. Karena mengeluh itu dia mempunyai sifatnya terkait suara. Jadi mengeluarkan rasa ketidakpuasan hati dengan bersuara. Nah, itulah mengeluh. Macam-macam keadaan itu di sana kan. Jadi musannif menyebutkan. Jadi katanya, kita dhabitkan ya, kita sebut sudah, ruhnya, ai kehambaan rohaniyah itu meninggalkan ikhtiar. Nah, ikhtiar itu merujuk kepada makna tingkah laku. Ya. Meninggalkan ikhtiar merujuk kepada makna tingkah lakumu tanpa melawan qadar. Kita baca 3 sekali. Tanpa melawan qada, tanpa melawan qadar, tanpa melawan takdir. Nah, melawan itu apa dhabitmu? Faz. Nah, kau tengok si Lina buat apa? Aku tanya dhabit kau itu. Melawan. Apa dhabitmu? Ha? Nah, kau kalau kau ditanya, kau tengok saja mata Walid. Kenapa? Mata aku cantik kah? Ha? Apa dhabitnya? Tiada. Nah, kalau tiada dhabit, apa kau fikir melawan? Nah, kurang-kurangnya tahu sudah kan? Nah, melawan bercanggah. Gitu. Jadi jelas sudah di sana. Jelas sudah ya. Nah, dalam hal zahir, dalam kehambaan jasmaniahmu begitu. Dan kehambaan rohaniahmu jangan melawan bercanggah dengan qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, jelas sudah ayatnya. Okey? Terus. Dan menyerahkan segala hal ehwalnya. Dan menyerahkan segala hal ehwalnya. Nah, hal ehwal itu kita bukan banyak hal ehwal lah. Kita cuma ada 2 saja hal ehwal. Faham kah? Apa merantau? Nah, hal rohaniah dan hal jasmaniah saja. Kita bukan banyak hal ehwal. Nah, adapun hal-hal kehidupan kita itu macam-macam. Tetapi keterlibatan kita dengan hal ehwal yang banyak itu cuma 2 saja. Rohaniah kita, jasmaniah kita. Nah, jadi nanti di sana kita ada hal ehwal. Ehwal itu gambaran kepada majmu', gambaran kepada jamak, gambaran kepada plural. Faham tak? Ada macam-macam hal kan? Nah. Faham Atul? Kau pun berdepan macam-macam hal kan? Nah, kemarin kau kena marah dengan mama. Besok kau kena marah dengan Walid. Gitu kan? Lusa kau kena marah dengan mama. Tulat kau kena marah dengan... Lama-lama kurus semua orang. Biarlah kurus. Kan? Daripada kamu orang jadi macam guni beras saja. Bapak. Guni beras pun boleh tahan lagi. Jadi macam ubi kemili atau ubi keladi. Kemetot-kemetot saja. Okey.
Nah, hal ehwal. Nah, itu jamak daripada hal-hal. Nah, lazim kita sebut hal-hal saja kan. Nah, kita cuma ada dua hal, tidak lebih ya. Hal rohaniah ataupun hal jasmaniah. Nah, hal jasmaniah kita, nah itu membabitkan tingkah laku kita, perkataan kita, ya kan, anggota tangan, kaki dan sebagainya. Nah, hal rohaniah kita, nah itu membabitkan rasa dan perasaan kita. Jelas ya? Nah, jadi katanya di sana, dan menyerahkan segala hal ehwal. Menyerahkan segala hal ehwal. Nah, pertama kita ambil rohaniah dulu. Okey? Menyerahkan segala hal ehwal, ai rohaniah. Nah, jangan melawan qada, qadar dan takdir. Kita sebut sudah tadi. Manakala menyerahkan hal ehwal jasmaniah. Nah, apa? Taat dan patuh melaksanakan perintahnya. Jelas ya? Nah, babit di situ, Pak. Jadi bermula daripada hal, ada dua saja, hal rohaniah, hal jasmaniah. Nah, hal rohaniah kita jangan melawan bercanggah. Perasaan kita ya, perasaan rohaniah kita. Rohaniah kita artinya rasa dan perasaan kita. Jangan bercanggah dengan qada, qadar dan takdir. Manakala hal jasmaniah kita ya, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa taala dengan sempurna, babit begitu. Jadi dipanggil babit pencerahan. Di mana ada ruang babit pencerahannya. Jadi katanya, ulit ulang ya, ini cerita sudah nih sebenarnya. Tambahan saja. Dan menyerahkan segala hal ehwalnya, ai rohaniah dan jasmaniah kepada Tuhan, Nah, Tuhan ai Allah Subhanahu wa taala yang qahhar, ai yang maha perkasa. Jadi kita serahkan rohaniah kita dan kita serahkan jasmaniah kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitulah baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika beliau menerima kenyataan kehambaan yang kita sebutkan. Ya. Begitulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beriman ketika beliau menerima kenyataan ubudiyah yang kita sebutkan di atas sana, liya'budun. Nah, begitu. Jelas ya? Nah, kenyataan yang diterima oleh Nabi SAW itu bagaimana? Nah, secara rohaniahnya. Tidak melawan, tidak bercanggah dengan qada, qadar, dan takdir Allah SWT. Secara jasmaniahnya, ya, melaksanakan perintah Allah SWT dengan sempurna. Jelas ya? Nah, ini pagi, petang, siang, malam lawan saja qada, qadar, takdir Allah SWT. Ya kan? Atau mungkin separuh-separuh apa? Separuh taat, separuh maksiat. Separuh derhaka, separuh patuh misalnya. Mana mungkin begitu kan? Itu tidak menepati makna liya'budun. Faham tak? Tidak menepati makna kehambaan. Faham Jul? Nah, ada apa orang perempuan, kalau kau duduk di masjid kau nampak saja itu. Aurat tidak tutup dia apa. Tapi dia solat. Ya. Oleh pernah tengok itu, dia solat. Lepas dia keluar solat, pakcik cermin, panggil pakcik bah. Panggil balik pakcik. Aku marah saja. Tuh kan. Pakcik, cermin di mana? Dia pun pergi cermin make up semula bah. Biru-biru semua. Mana tu? Ya kan? Nah, ini yang Walid maksud tadi, separuh ubudiyah, separuh maksiat. Boleh faham kan? Separuh taat, separuh bercanggah. Nah, mana mungkin begitu? Allah menafikan sudah. Ya, secara jelas Allah menafikannya di dalam Al-Quran. Kita baca sudah dalilnya. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd. Apakah kamu
menerima, beriman sebahagian daripada hukum-hukum perintah, dan kamu mengingkari sebahagian yang lain. Ya kan? Nah, itulah sifatnya. Sebahagian dia taat, sebahagian lagi dia ingkari. Memang kita tidak mempunyai hak untuk menghukum. Nah, itu Allah SWT yang Maha Tahu. Tetapi secara ilmunya, ya, secara ilmunya menunjukkan kepada kita, Allah SWT menolak, ya, kehambaan seperti itu. Jelas, ya? Oke, terus. Demikian juga Islam. Demikian juga Islamnya. Gitu katanya. Tadi terkait apa tadi? Tadi kita sebut terkait liya'budun dalam konteks yang umum. Demikian juga Islamnya, zahir dan batin, ya, sama seperti Islam. Musannif mau menyatakan itu. Ya. Demikian juga, nah itu isim isyarah, faktanya adalah sama juga dengan pemahaman kita tentang Islam. Ya, pemahaman kita tentang Islam berarti tentang agama, ya kan? Tentang agama Islam. Ya, demikian juga fahaman kita tentang Islam. Berbeda itu, supaya kamu orang tidak keliru. Teks ini mungkin keliru dua kali. Satu, keliru bahasa daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu. Ya, bahasa Melayu klasik. Nombor dua, keliru daripada bahasa Melayu klasik kepada bahasa Melayu moden. Nah, di sana kita akan keliru dua kali. Tidak apa. Nah, demikian juga Islamnya. Apa topik komisi? Nah, demikian juga fahaman kita tentang Islam. Ada dua juga, Pak. Zahir dan batin. Faham tentang Islam berarti faham tentang agama. Nah, faham kita tentang agama pun ada dua sisi juga, Pak. Satu zahir, satu batin. Tadi faham tentang diri kan? Tadi kita menyebut faham tentang diri, faham kan? Nah, fakta ini tidak pernah berubah, Mizi. Ingat ya, bila-bila masa pun kau berada di dunia manapun, kau belajar sampai tingkat VCD kah, DVD kah, tetap tidak berubah. Ya kan? Fakta, diri, agama, dan Allah. Ya. Dalam satu hubungan yang kita bincang secara dasar, betul kan? Nah, tidak berubah. Yang pertama tadi kita bercakap tentang diri. Disitulah yang kita sebut rohaniah, jasmania, hal ehwal bagai-bagai itu sebut tadi kan. Nah, itulah dia. Nah, sekarang kita sedang bincang ini. Betul? Nah, katanya demikian itu. Nah, merujuk kepada kita perlu faham seperti mana kita faham diri kita juga. Nah, kalau diri ada rohaniah dan jasmaniah, agama juga ada zahir dan batin. Hakikatnya sama saja. Ya, paham kah? Nah, cuma rohaniah dan jasmaniah ini kita fokuskan bagi menyebut tentang diri kita. Padahal agama juga boleh kita sebut rohaniah agama, jasmaniah agama, boleh, tidak masalah kan? Tetapi kebanyakan para ulama kita, khususnya ulama Nusantara, mereka menggunakan istilah zahir dan batin. Berarti ada perkara zahir pada agama dan ada perkara yang batin, ya, terkait agama. Paham enggak? Jadi katanya pada zahirnya zahir agama apa? Dia menurut suruhan Allah SWT dan Rasulnya. Nah, itu zahir agama. Nah, apabila kita mengaku beragama dengan agama Islam, nah berarti ada dua hal terkait dengan kita. Zahir, satu, yang pertama, zahir, perkara zahir, hal zahir. Dan yang kedua, hal yang batin. Nah, itu terkait dengan kita. Faham, Fas? Nah, Fas ketika dia mengatakan, aku adalah orang Islam. Nah, ketika itu Fas, kau terkait dengan dua hal, terkait dengan agama, ya, zahir dan batin, ya, paham Fas? Nah, ketika kita bercakap tentang diri kita, nah pun
Kita terkait dua hal juga, Pak. Rohaniah dan jasmaniah. Sama saja. Jelas ya? Oke. Pada zahirnya, dia itu adalah sesiapa yang mengakui, sesiapa yang mengakui beragama dengan Islam. Nah, ini terkait dengan mengakui, mendakwa. Nah, ramai yang mendakwa dia beragama dengan Islam. Sampai-sampai kita di kad pengenalan kita pun tulis agama Islam kan? Mendakwa. Nah, apakah Islam itu memadai dengan mendakwa? Sama saja kan? Apakah iman itu memadai dengan mendakwa? Apakah Islam itu memadai dengan mendakwa? Memadaikah? Betul. Nah, ramai apa yang dakwa Islam? Itu yang menari-nari sambil minum arak, perempuan-perempuan itu, budak-budak universiti itu. Sambil minum arak, menari-nari. Nah, mereka juga mendakwa Islam. Jadi persoalannya sekarang, apakah dengan mendakwa Islam itu cukup menjadikan kita Islam? Tidak kan? Apakah mendakwa beriman itu sudah cukup menjadikan kita beriman? Sama sekali tidak, Pak. Sama sekali tidak. Ya? Apalagi tentang iman, kita belajar sudah prinsipnya. Ya? Yang sampai mau menjadikan kita beriman itu. Nah, ada prinsip-prinsipnya yang kita perlu berpegang teguh, istilah kita. Nah, bukan sewenang-wenangnya begitu saja, kan? Oke. Jadi katanya, pada zahirnya dia menurut suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya. Nah, itu perhatikan. Nah, makin saja nomor satu. Dia orang yang mengaku beragama dengan Islam. Ya, menurut suruhan Allah SWT dan Rasulnya. Menurut, nah istilah menurut, tabit saja nanti, mematuhi, mentaati. Ya kan? Nah, jadi itu pada zahir. Nah, kalau kita mau memberi pencerahan, nah, orang yang mengaku beragama Islam, pada zahirnya dia perlu menurut suruhan dan perintah Allah SWT. Dia perlu mentaati, perlu mematuhi suruhan Allah SWT dan Rasul. Dia tidak boleh bercanggah ya, dengan suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul. Nah, itu dalam pencerahan. Jadi kalau sudah bercanggah dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasul, percanggahan itu tahap mana? Ya kan? Kalau percanggahan itu tahap syirik, maka syirik. Kalau percanggahan itu tahap nifak, maka nifak. Kalau percanggahan itu tahap fasik, maka fasik. Itu kan? Ada percanggahan yang sampai nanti memutuskan Islammu. Belajar sudah kita di dalam Tuhfatul Raghibin. Betul? Ya. Ada percanggahan yang sampai memutuskan Islammu. Memutuskan Islam berarti memutuskan agama, itu kan? Menjadikan engkau kemudiannya kafir, murtad, binasa iman, binasa Islam. Dan ada percanggahan yang tidak sampai membinasakan imanmu, tapi kau asi, kau berdosa, itu kan? Nah, semua itu kita belajar sudah langsung tidak langsung. Jadi Walid perlu ulang-ulang lagi kah? Letih Walid ulang-ulang. Oke? Kamu orang yang perlu kembangkan. Oke. Manakala pada batinnya, ini terkait agama ya. Manakala pada batinnya dia orang yang mengaku beragama dengan Islam. Ya. Manakala pada batinnya dia orang yang mengaku beragama Islam tidak pernah melawan qadar.
Kita baca sekali ya. Tidak pernah melawan qada, takdir, qada, qadar dan takdir. Nah, begitu. Tidak pernah, tidak boleh. Manakala pada batinnya orang yang mengaku Islam. Ini ada perkataan dia sudah. Manakala pada batinnya dia, orang yang mengaku beragama dengan Islam, tidak pernah boleh, tidak pernah tidak boleh, begitu. Melawan, sama saja perkataan fas tadi, bercanggah, kan? Tidak boleh, tidak pernah, tidak boleh. Melawan, bercanggah. Nah, kita baca 3 sekali. Qada, qadar, takdir. Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, justru apabila tidak boleh melawan, tidak boleh bercanggah, melawan, bercanggah dengan qada, qadar, takdir Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi bagaimana sepatutnya kita, bagaimana seharusnya kita, bagaimana sewajarnya kita. Nah, itu kata musannif, dan bersabar terhadap balanya. That's why. Nah, justru kita tidak boleh melawan, bercanggah dengan qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita perlu bersabar terhadap balanya. Di situ dibaca 1 saja, balanya, sedangkan kita baca 3 kan? Apa Fas? Nah, apa rantau? Nah, kita baca 3 sekali, komplit sudah. Milu ais, Pak. Jadi bersabar terhadap bala, bersabar terhadap bencana, bersabar terhadap musibah. Nah, itu. Jelas Mizi? Jadi kalau kita kaitkan dengan hal yang sedang kita bincang di sini, nah, ketika kita berdepan dengan, kita padam sudah tadi ya. Ketika kita berdepan dengan bala, bencana, musibah, bagaimana keadaan kita? Begitu kan? Pertanyaan saja. Oke. Ketika kita berdepan dengan satu namanya bala, nomor 2 namanya bencana, nomor 3 kita sebut musibah. Nah, semua ini disebut ujian ya. Semua ini satu sisi disebut ujian, oke? Nah, bagaimana kita berdepan dengan hal-hal ini dari sudut diri kita, ya? Kemudian bagaimana kita berdepan dengan hal-hal ini dari sudut agama? Nah, itu maksudnya. Nah, ketika kau berdepan dengan bala bencana, nah, dalam keadaan kau bercanggah dengan qada, qadar, takdir Allah Subhanahu wa taala, berarti batinmu rusak. Paham enggak? Batin agama pada dirimu rusak. Nah, sampai-sampai zahirnya pun kau bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Kau tidak mengikut suruhan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, di sana zahirmu juga rusak. Berarti bencana ini merusakkan agama pada dirimu. Paham enggak? Sama saja yang kita sebut di bawah tadi. Ya. Bagaimana kita berdepan dengan bala, bencana, musibah jika kita tidak positif? Nah, kita sebut tadi istilahnya positif, atau kita tidak belajar untuk positif ketika menerima bala, bencana, musibah. Nah, nanti rohaniah kita rusak, jasmaniah kita rusak. Rusaklah diri kita. Paham enggak? Nah, rusak. Itu yang terjun jambatan, makan racun tikus, minum racun tikus, telan Panadol 30 biji, overdose. Nah, macam-macam jadi sudah kan? Apa? Ada satu kes, bukan satu kes, di universiti ini pun ada kes, di Unisham ini pun ada kes. Gantung diri. Tekanan, bilang tekanan. Oke, nah itu contoh. Kita sebut sudah.
Ada pertanyaan nggak di situ? Sebelum kita melangkah jauh, nanti hilang semua pertanyaan-pertanyaan apapun. Nah, jika ada, kemukakan siapapun. Terusnya? Ada? Tidak? Oke. Yang terakhir kita sebut tadi, bersabar terhadap balanya. Nah, apabila kita berdepan dengan bala, bencana, musibah, nah, kita mendepaninya dengan sabar. Gitu kan? Sama saja di sini, kita mendepatinya dengan sabar. Nah, sabar inilah nantinya akan membantu kita tidak rusak hubungan dengan Allah SWT. Nah, ada lagi pendekatan-pendekatan yang disebut oleh para ulama, katanya ilmu. Kata para ulama, ilmu dan sabar. Nah, itu paling sore ya, paling jelas ya. Pendekatan-pendekatan ini kita sebutkan sabar. Ya, tapi para ulama merakamkan metode, katanya ilmu dan sabar. Ilmu itu menyuluh kesabaran kita. Nah, begitu. Paham nggak? Nah, jadi apabila kita ada ilmu dan sabar, nah inilah yang menyelamatkan kita daripada rusak hubungan dengan Allah SWT ketika berdepan dengan bala, bencana, musibah. Itu istilah. Okey, terusnya. Seolah-olah katanya. Seolah-olah Islam itu rupa. Seolah-olah Islam itu rupa. Apa maksud rupa di sini? Rupa di sini maksudnya nampak. Rupa disebut dalam bahasa Arab wajah. Wajah adalah sesuatu yang kelihatan. Jika tidak kelihatan, tidak dipanggil wajah. Betul? Paham Kalina? Kau paham? Wajah adalah sesuatu yang kelihatan. Jika tidak kelihatan, kau mau panggil apa? Oh, kau mau panggil dia hantu. Hantu pun kelihatan wajahnya baru kau boleh panggil hantu, betul? Nah, jika tidak kelihatan wajahnya, kau mau panggil apa? Hantu. Hantu. Waya sudahkah? Kan? Nah, macam Walid boleh apa? Mizi, Jol, Pantau boleh apa? Diorang nampak sudah hantu. Nah, kamu orang tidak nampak kan? Nah, ketika kau tidak nampak hantu, berarti kau tidak nampak wajahnya kan? Nah, kau mau cakap apa? Apapun kau tidak cakap kan? Nah, padahal bawah pokok cempedak itu banyak hantunya. Wah. Tuh, pokok cempedak di belakang itu. Yang kita bikin pagar itu. Nah, banyak hantu di situ. Nah, kerana kau tidak nampak, jadi kau pun tidak cakap apa-apa. Jika kau nampak, Walid, hantu! Betul kan, Fah? Nah, kau mau teriak siapa lagi? Mamamu. Mama hantu, mamamu lari dulu. Paham tak? Paham tak? Nah, jadi wajah, betul. Nah, kita sebut wajah. Nampak wajah, baru kita cakap hantu. Kalau tidak nampak wajah, kau mau cakap hantu macam mana? Kau nampak hantu? Hantu kah? Kau pergi dekat mamamu di kandang kambing itu. Betul kan? Nah. Jadi kerana kau tidak nampak wajah, mama kami pikir hantu tadi. Ya kan? Faham tak? Nah, jadi perkataan di situ rupa. Rupa dalam bahasa Arab disebut wajah. Kita pun kadang-kadang pakai wajah juga pada istilah itu kan. Nah, rupa ai wajah. Jadi seolah-olah Islam itu rupa ai wajah. Dengan maksud kelihatan, nampak, nyata. Nah, itu maksudnya. Zahir. Nah, itu disebut zahir tadi kan. Nah, itu disebut zahir. Zahir itu kelihatan, nampak, nyata. Itu. Seolah-olah Islam itu rupa, berarti zahir itu. Dan menyerahkan sekalian pekerjaannya itu, dan menyerahkan sekalian pekerjaannya itu dipanggil
Kita sebut apa? Kita sebut sudah di atas itu, ya kan? Hal rohaniyah, hal jasmaniyah, ya kan? Hal rohaniyah dengan hal jasmaniyah kita sebut ya. Itu di sana tadi ya, betul. Ya. Seolah Islam itu rupa, satu sisi rupa, zahir, nyata itu istilahnya, dan menyerahkan sekalian pekerjaannya itu. Pekerjaannya apa? Pekerjaannya Islam, pekerjaannya agama Islam itu, ya, menyerahkan sekalian pekerjaannya agama Islam itu ruhnya, rohaniyahnya. Jadi tidak perlu keliru, di sana kita sebut zahir, kan? Nah, zahir itu apa kita sebut? Rupa nyata, gitu kan? Nah, itu rupa nyata. Manakala batin itu, serah diri kita. Nah, seolah-olahnya begitu. Paham kan? Batinnya agama itu. Ruhnya agama. Batinnya itulah ruh. Ruhnya agama itu adalah kita menyerah diri kepada Allah SWT. Kan? Zahir ataupun nyata ataupun rupanya agama itu adalah melaksanakan, ya, melakukan dengan anggota badan kita. Nampak, kelihatan begitu. Okey? Selesaikah? Selesaikah, Tul? Okey. Kau selesai, Mimi? Kau payah cakap, Mimi. Tidak faham kasih tahu, ha? Orang yang sedemikian, katanya. Orang yang sedemikian itu isim isyarah. Haza, hazani, hatani, haulai, tilka, tanika, ulaika. Nah, semua itu isim isyarah, kan? Pernah belajar kan kamu orang? Pernah belajar kan? Bizi? Pernah? Nah, berarti tahu sudah. Hilang ke mana sudah itu? Hah? Hilang kat stesen bas? RTMS? Oh. Tinggal di sana? Nah, itulah ruginya. Nah, Walid belajar itu berapa tahun? 30 tahun dulu, Pak. Datang Pakistan, ku goreng Pakistan saja. Tanya Pak Jemi, Pak, ku goreng Pakistan saja. Nah, apa saja, ya? Apa saja yang grammarnya sama dengan Arab. Nah, aku boleh goreng sekejap saja, tahu tak? Tidak tahu aku pun. Kata orang Perancis, bahasa Perancis grammarnya sama dengan Arab. Spanyol bahasanya sama dengan Arab. Jerman bahasanya sama dengan Arab. Grammarnya, tahu tak? Nah, berarti kalau aku belajar sekejap saja. Oleh kerana aku tidak jadi menikah dengan Germany itu, aku pun tidak mau belajar sudah. Kau macam takut saja, Jul. Aku cakap macam itu, kau tunduk saja. Ha? Takut apa, Jul? Kita yang kasih beras. Kita yang beli beras. Bahasa orang sekarang cakap gitu, Pak. Kita yang beli beras, takut apa? Okey, Pak. Orang yang sedemikian, faktanya adalah orang yang rohaniahnya bagus, jasmaniahnya bagus, itu mewakili diri, ya kan? Orang yang batinnya bagus, zahirnya bagus, itu mewakili agama pada diri, paham tak? Nah, adalah seorang yang menyerahkan nafsunya, katanya. Adalah seorang yang menyerahkan nafsunya. Nafsunya di situ dengan makna jiwa. Ya, jangan dengan makna nafsu. Kita bincang ammarah bisu itu nafsu badaniah kah, syahwiyah kah, haiwaniyah kah, bukan itu ya. Ya, nafsu di situ dengan makna jiwa. Okey. Orang yang sedemikian, apa dhabitmu? Mizi. Sedemikian. Mesti ada faktanya. Orang yang mengajarnya tidak bertanggung jawab pokok pada hadir, jasmaninya melaksanakan
Okey, itu pun okey Pak, kalau mau dhabit begitu. Ya. Ataupun orang yang sedemikian adalah orang yang rohaniah dan jasmaniahnya tidak bercanggah, itu sebut bagi diri ya, dan agama pada dirinya zahir dan batin tidak bercanggah. Itu terserah. Ya. Okey. Adalah seorang yang menyerahkan nafsunya, ai jiwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, adalah seorang yang menyerahkan nafsunya, ai jiwanya, jiwa. Kita sebut jiwa. Jiwa dalam struktur kerohanian berarti meliputi, menyeluruh sudah, holistik. Ya kan? Boleh nampak kami, Ji? Boleh nampak kalian tahu? Nah, itu kita belajar sudah semua orang. Nah, kau jelas gatul. Nah, apabila kita menyebut jiwa, nah itu rangkaian daripada 7 struktur kerohanian, betul? Nah, keseluruhan itu disebut jiwa. Jelas ya? Apa istilah nanti orang cakap ya? Korban satu jiwa. Dengan korban. Kalau Indonesia dia selalu menggunakan istilah itu, korban jiwa. Nah, korban jiwa itu berarti menyeluruh sudah. Okey. Jadi katanya orang yang sedemikian adalah seorang yang menyerahkan nafsunya, ai jiwanya kepada Allah SWT. Jadi menyerahkan jiwanya berarti rohnya itu urusan Allah, tapi akalnya, hatinya, sir alaminya, sir nafsinya, nafsunya sendiri, ya, dan sukmanya semuanya diserahkan kepada Allah SWT. Ya. Dan reda katanya, dan itu juga menunjukkan seseorang yang begitu juga menunjukkan dia reda kepada qada, qadar dan takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi ada tahqiq ya, tahqiq ayat terakhir ini. Ada 2 hal yang kita mau bincang. Pertama, orang yang sedemikian adalah seorang yang menyerahkan nafsunya, Pada sisi lain kita sebut menyerahkan dirinya, betul kan? Nah, kita berbincang sudah makna menyerah diri. Atul. Apa maknanya menyerah diri kepada Allah Subhanahu wa taala? Jangan ambil masa panjang, Batul. Aku mau berhenti sudah nih. Menyerah diri, gitu kan? Kita berbincang sudah tentang menyerah diri. Kau kan jangan kasih malu orang perempuan, Batul. Ini orang laki-laki kami semua tahu, Pak. Ha? Tidak ada yang tidak tahu, melainkan kami tahu semuanya. Melainkan kami tahu belaka. Oh, gitu, Pak. Kau Mimi kasih tahu. Okey, terus. Ada berapa makna? Nah, ada 2 lalu. Yang pertama apa? Pendek itu saja, Pak. Ada ayatnya. Yang tahqiq kepada perkataanmu ada ayatnya. Nah, kau perlu menyebutnya sampai kepada ayat itu. Baru tahqiq, Pak. Nah, selesai sudah. Ada 2 makna kan? Ada 2 perkara mewakili makna menyerah diri. Nah itu. Jadi yang Walid tuliskan kepada kamu orang itu adalah tahqiqnya. Nanti kau akan berdepan dengan macam-macam huraian. Nah, terserah kau. Tapi tahqiqnya ada sudah. Nah, tolong dia. Sekejap, Mimi.
pertama selesai sudah kan? Selesai sudah kah? Okey, nah kau bagi yang kedua. Nah, kau pikir mau menikah Katul? Sampai-sampai ilmu-ilmu yang kau tulis-tulis semuanya kau hilang saja. Berapa hari saja, ha? Dia jawab itu jadi tidak tersusun kan? Nah, kan Mimi kan tidak tersusun kan? Nah, kau kasih betul Pak Mimi. Nah, itu ayatnya betul. Dengar betul-betul ya. Nah, ayat yang boleh tulis itu adalah tahqiqnya. Kau mau sebut macam mana kemudian itu terserah. Tapi tahqiq itu penting, Mak. Faham tak? Nah, fas kau sebut nombor 1 semula. Kasih kuat-kuat suara kau fas. Kau menyanyi di bilik air itu kemarin kan? Kamu orang basuh bilik air. Lepas itu kamu orang melalak dalam bilik air itu. Ingat Walid tidak tahukah? Nah, datang saja Pontianak. Walid, budak-budak itu menyanyi dalam bilik air. Pontianak kasih tahu aku tu kan. Nah, tinggal lagi aku cakap, pergi cekik bah budak-budak tu. Kesian pula fikir. Lagi sekali kau melalak begitu aku suruh cekik. Kau tiba-tiba cekik macam itu saja kau tahu. Nah, Mimi, kau sebutkan Mimi cepat. Yang nombor 1 tadi kasih atul jelas. Itu saja. Okey, yang kedua. Okey, Pak. Pertama, diringkaskan saja tunduk dan patuh kepada ketetapan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Ya kan? Dan yang kedua, redha. Nah, redha dengan takdir apapun selama mana kita berpegang dengan sidq wal ikhlas. Nah, itu semua tahqiqnya. Dengar ya. Nah, ketika kau jadi guru nanti, nah itu terserah kau. Yang penting kau bercakap berdasarkan kepada dasar yang kita sebutkan. Dengar ya. Nah, begitu. Nah, jadi di sana ada perkataan kan? Pertama, menyerah diri. Jelas sudah dua maknanya. Kemudian pada pemaknaan yang kedua itu ada perkataan redha, betul? Nah, lengkap sudah maksud di ayat. Maksud di situ tadi. Ya. Katanya orang yang sedemikian adalah seorang yang menyerahkan. Nah, itu menyerahkan nafsunya, berarti menyerahkan jiwanya. Yang kemudian kita sebut dalam bahasa mudahnya diri, menyerahkan dirinya, menyerahkan jiwanya begitu kepada Allah SWT dan redha. Redha itu mengambil pemaknaan kedua. Betul? Betul kan? Nah, dan redha kepada qada. Nah, kita baca 3 sekali. Qada, redha kepada qada, qada, qadar dan takdirnya Allah Subhanahu wa taala. Lengkap sudah. Betul? Nah, itulah. Jadi dalam bahasa mudah, berdasarkan kepada teks kita, Nabi SAW orangnya begitu. Dan beliau mengajar kita begitu. Ya. Nabi SAW orangnya. Nabi itu orangnya begitu. Yang kita bincangkan tadi. Apa begitu? Rohaniah dan jasmaniahnya. Zahir dan batinnya. Tidak menyalahi Allah Subhanahu wa taala. Tidak bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah hamba Allah yang menyerahkan dirinya. Adalah hamba yang menyerahkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa taala dan redha kepada qada, qadar dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Jelaskah? Jelas biji? Nah, itulah maknanya ubudiyah. Itulah maknanya kehambaan. Yang kita tulis di atas itu belum padam. Itulah maknanya liya'budun. Berdasarkan kepada perspektif Al-Quran. Selesai sudah? Paham ini? Mau tanya kah?
Kau jangan suka menghafal ayat Walid Miditoka. Walid tengok kau punya, kau tengok badidai kau tu. Kau suka hafal saja ayat Allah. Nah, itu tidak betul. Walid belajar berapa lama aku belajar, aku tidak pernah menghafal ayat guruku. Ya. Nah, ayat itu sebagai dasar saja. Nanti kita kembangkan berdasarkan kepada maklumat-maklumat yang banyak mendukung. Tahukah? Nah, begitu Mizi. Ya. Kalau kau menghafal ayat Walid, nanti di mana-mana pun Walid cakap, Walid cakap, Walid cakap. Mana mungkin orang alim begitu, kan? Nah, kalau menggunakan istilah Walid cakap, guru cakap, ustaz cakap, nah berarti dia tidak alim. Tahukah? Orang alim, nah berdasarkan kepada fakta ni, fakta ini, fakta ini. Paham dan tahu? Nah begitu. Okey. Kemudian kata musannif, seseorang yang mengaku dirinya Islam dituntut agar menyerahkan dirinya kepada Allah SWT. Nah, akan datang kita akan mengkaji terkait dengan menyerah diri. Nah, macam mana yang dikatakan menyerah diri? Nah, kita akan kaji tentang itu ya, pada paragraf ini. Kemudian kata musannif, wallahu a'lam. Okey, ada soalan apa? Yang perlu dijawabkan? Kau mau tanya apa, Mimi? Tiada? Kau Fas? Tiada? Kau Lina? Tiada? Farahizati tiada? Perbezaan sifat bala, bencana, musibah. Nanti kau senang-senang kau cari daripada kitab Tambihul Ghafilin ini, kitab ini. Ya, ada di sana. Mau cerita panjang cerita. Okey. Itu adalah tanda malas sudah. Jadi kau cari di sana. Ya, banyak hadis-hadisnya tentang bala, bencana, tentang musibah. Bahkan Abu Laith Samarkandi pun membezakan juga sifatnya bala bagaimana. Ya, katanya bala itu ammah berdasarkan kepada Al-Quran. Kan? Allah mendatangkan bala itu sifatnya am. Am artinya terbuka. Orang soleh kah, orang jahat kah, orang apa kah, terkena saja. Ya kan? Nah, daripada bala itu kemudian berpecah. Nah, untuk orang soleh, nah itu musibah. Gitu kan? Nah, untuk orang yang maksiat, nah itu kekal dengan bala. Sebagainya. Nah, begitu, lebih kurang. Tapi dalam ini kau baca. Belum sampai kan? Panjang lagi. Sampai partnya nanti. Boleh ya? Atau kau boleh membezakan sudah yang namanya bala, yang nama bencana, yang nama musibah. Boleh membezakan sudah kan? Okey, bagus. Wallahu a'lam. Habis ya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله.